Mauri man Bwanan Kiribati, am rongorongo ibukin ongoraam, ngai Monica Teroi. E korakora te ngure irouia te botannaomata ngkai iai tabeua titoa i aon Tarawa Teinainano ma Betio ake a kabonakoi aia tioka n te boo ae riao ni boon te tioka ae bwainaki ngkai. A taku tabeman nakon te ruu ni kareke rongorongo bwa iai tabeua titoa a kabonakoi aia tioka n te boo ae 1 te tara 30 te tianti, iai naba 1 te tara 60 te tianti, ao iai 1 te tara 80 te tianti. Ma e taku te botaki ni mwakuri ibukin kaneweaba, business, karaobwaia ao boboti ni mwangana are tabe ma te tia ni boo bwa boon te tioka ae bwainaki ngkai bon 1 te tara 20 te tianti ao akea riki. Ao a kaungaki aomata n ribooti n taekaia titoa ake a tia ni kabonakoa te tioka n te boo ae riaon te tia ni boo aio. Irarikin aei ao a kaungaki naba aomata bwa a riai n anai aia rititi imwin aia bobwai n te aro are ngkana e mwakuriaki aia tangitang, ao akea te kanganga bwa iai te beeba ni kakoaua ae na kamatoa raoi iai bwa e a bon tia n riaoakaki te tia ni boo. E a tia Nei Beia Brin n riki bwa te moan aine ni bureitiman ni karikirakeaki nakon te nakoa ae te superintendent. N ana rongorongo te ikotaki ni bureitiman ao e taku bwa e anganaki nakoana ae boou aio Nei Beia Brin n te Kauabong n Tebetembwa 20. E teretere bwa te nakoa aio a boni kona n anganaki bureitiman aine ni kabane, ma n te tai are a kabae iai araia ao a na riai n ataia bwa a na riai ni kakoroi baike a kainnanoaki n te nakoa aio n aron maanin aia tai ni mwakuri ao beeba aika a tia ni karekei mani kuura aika ririeta. E korakora ngkai ana kakatauraoi te moan rinean reirei ae Gulf Primary School i aon Banana Kiritimati ibukiia ana ataei aika koraki 4 ao 6. E taku te mataniwi n te reirei aio te katauraoi aei bon ibukin te titaki are e teimatoa te botaki n reirei ni kakaraoia nakoia ataein te moan rinean ake n te koraki 4 ao 6. E taku bwa aio teuana te anga are e kona n noraki iai aron aia konabwai ataei ni koraki 4 ao 6 i aon rabakau aika te Maths, te Kiribati ao ai te English. E na waaki te titaki n November te ririki aei. E a tia aobitin tararuaan te otabwanin man te botaki ni mwakuri ibukin environment, aba ao karikirakean te ununiki ni karaoa ana ikarekebai ni kaitiaki n te wiiki ae nako ibukin bukamaruan bongin te kaitiaki n te aonnaba. E taku te rongorongo man te aobiti aio bwa e raka i aon 400 tabun green bags ake a kamanenaaki n te moani kaitiaki are karaoaki n te Kanimabong, ao n raka naba i aon 80 baeki ake a mainaina n te kaitiaki are karaoaki n te Kaonobong. E taku te aobiti aio bwa oin waakinan te kaitiaki boni kateimatoaan ao kauringakiia te botannaomata aroni kawakinan aia otabwanin bwa a na kona n tararuaia mani kanganga aika a na kona n reke mani maange ao n aki roti kaubwai ake i aon te aba ao i taari. E kainaki te kaitiaki aio irouia ana aobiti nako te tautaeka, kambana ma business, botaki aika inaomata ao tabeman riki. Rongorongon te Betebeke. E a tia te scheme ibukin rineaia 24 aobitia ibukin karikirakean te takakaro i Toromon ni katabwenaaki ibukin barongaan te kakatauraoi ibukin te 2023 Pacific Games. A taku taan babaronga bwa e na kona te scheme aio n anganiia aia tai ni kabane aia kauatabo ke stakeholders ao ni kauakei riki karaoan kabo aika bubura i aon Toromon. E na boutoka ao ni karikirakea naba te waaki ni kaiangatoa i marenaia ana team takakaro Toromon ao ni kakoaua bwa e a bon rianako naba takakaroia kaain ana team Toromon. E na mwanenaki te scheme aio iroun te rabwata n Olympic n te Betebeke ae the Oceania National Olympic Committee ke te ONOC, ao ni karekebai ma te kauntira ibukin te Pacific Games. E a tia ana aobitia te tautaeka n Papua New Guinea, Taiwan, ni kabaneaki man nakoana imwin orean buuna n teuana te tabo n amwarake i aon Taiwan. E arana ana mwakuri te aobitia aio te minita ibukin aba i anena i Papua New Guinea ae Justin Tkatchenko bwa bon te mwakuri n aki karinerine ao ni kakamarua. E ribootinaki man te NBC bwa e a tia teuaio ni kaongoaki kakerikakana man nakoana aio. E taku Tkatchenko bwa te tautaeka e aki kaunga te katei aio riki ngkai e kataia Papua New Guinea ni mwakuria katokan te mwakuri n iowawa nakoia aine. Uoman aomata aika mate i Tonga imwin kuratinakiia n te kaa i nanon kawain te kaawa ae Tongatapu ae Taufao Road ni moaningabong n te Katenibong. A taku bureitiman bwa te kaa ae uotiia niman aomata e rangi ni bane butina ao ni bua naba ana iango te tia kabuta. Teniman mai buakoia baatintia aikai aika rangi n ikoaki kakaiaki. Te mate ae boou e a karokoa botan mwaitin te mate ibukin 222 nakon 10, ao onoua mai iai ake a riki 3 te wiiki n nako. Botan mwaitin te mate n te ririki 2021 bon onoman. E a tia te Kauoman ni Kamitina ni Bureitiman ae Tevita Vailea ni kauringa te botannaomata kakawakin maiuia man karaoan aia babaire aika a raoiroi riki ngkana a na manging. E a tia te kambana n tareboon i Papua New Guinea ae Telecom Limited ni kauringiia angiia ana customers ni kabuta te aba iaon ana submarine cable are e rangi n uruaki korakora imwin rokon te mwaeiei n te wiiki ae nako. E taku bwa e a tia te uruaki aio n roti taabo aika Momase Islands ao aba riki tabeua ake a toma mai Madang. E a tia te kambana aio ni kauring riki bwa e na nakon uoua namwakaina maanin karaoan te uruaki aio ao n teimatoa ni kakairiki anga tabeua ibukin totokoan te kanganga aio. Rongorongon aonnaba. A tia bureitiman n Rutia n ribootinaki ni katikiia irabubua taan kakaitara ake a waaki ni kaitara ana babaire te tautaeka n Rutia ke te Kremlin ibukin teweakiia iranga riki ana taanga n tautia ibukin ana buaka iaon Ukraine. N ana ware te kurubu are tabe mai inaomataia aomata iaon Rutia ao e oti bwa e raka iaon 1,000 mwaitiia ake a katikaki ni kabureaki ao man angin te mwaiti aei bon man kaawa aika Saint Petersburg ao Moscow. E a tia ana beretitenti Rutia ni kanakoa ana oota ibukin karakaan riki mwaitiia ana tautia ake a na buoka aron ana waaki ni buaka iaon Ukraine. Ruaman aomata ake a tia ngkai ni manga ribootinaki ni mate man waaki ni kakaitara iaon Iran ake a riki imwin maten te aine are e tauaki irouia bureitiman ibukin ana bure n urua te tua ibukiia Muslims aine ke te hijab rules. Mai buakoia aika mate aikai bon te teinimwaane ae 16 ana ririki are e ribootinaki bwa e teke n te kati ngke ana taanga n tararua Iran a karaoi mwakuri ni kakati nakoia taani kakaitara. Te mangao n te aba aio e a tia n rakaraka nako nakon e raka iaon 20 kaawan Iran aika bubura n ikotaki ma atun kaawana ae Tehran. N tamnein te mangao aio are katokaki iaon te internet ao e oti iai tamneia aine ni katiotio irabunan atuia ao iai naba ake a kabueki. A tia aia rabwata bangke iaon Lebanon n taekinna bwa a na bane n niin taian bangke n te aba aio ngkai e aki tau aron te tararua mairouia aobitia. E nako ana katanoata aia botaki bangke iaon Lebanon n taorimwin mwakuri n iowawa ake a riki mairouia aia katitama ake a kairoroa butan aia mwane n te wiiki ae nako. E taku bwa waaki n iowawa aikai ake a kaitaraaki iai taani mwakuri ao titebo ma akea te bwai ae karaoaki nako iai ibukin taobaraakina. E kakoauaki bwa a mwaiti mwakuri ni kakamaaku ao n iowawa mairouia katitama are titebo bwa e a riki bwa ai manga te mwaane irouia ni kakaraoan waaki aikai ibukin kairoroan tangiran aia buu mwane. E teimatoa Lebanon ni kaitara ma te kanganga n rotakin kaubwaina ike e raka iaon 80% mwaitiia ana botannaomata ake a kataia ngkai ni kaitarai booni maiuia ao aia bwainaoraki. Ao te aine ae kaain California are e a tia ni kewe bwa ngkoa e iraeaki e a tia ngkai ni montitaekana bwa te kabureaki 18 namwakaina n te karabuti ibukin karaoan te rongorongo ae kairua nakoia kaain te FBI ke ana botaki ni kakae rongorongo Amerika. Sherri Papini, 39, e bua man November 2016 imwin nakona ni biri. E a manga tibwa kaoti 3 te wiiki imwina ao n taekinna bwa uoman aine aika tenaan Spanish ake a iraeia. Man ana ribooti anne are e a waaki naba te kakae ibukiia aine akanne. Ma e kamatoa imwina FBI bwa ngaia e bon aki iraeaki ma e nako n tiku n ana auti raona ngkoa te mwaane ao ni boni kaikoakia naba ibukin ana kewe. Ni bouiakana i Sacramento n te Moanibong ao e kabwarabure neiei n taku bwa e boni kairua te bwai are e karaoia. Ao akanne am rongorongo ibukin ongoraam man Bwanaan Kiribati.